Финн-угор калыкъёслэн нырысетӥ сюлмаськытӥсь ужпумзы — анай кыл, сое утён но азинтон. Соин ик съездлы дасям валтӥсь юанъёс удмурт кылэн но удмурт лулчеберетэн герӟаськемын. «Шунды» огазеяськонысь егитъёс валало: анай кылэз гажан мылкыдэз пичи дырысен ик пыӵатоно. Асьмеос вераськимы выль проект бордысен, кудӥз герӟамын луысал быдэс финн-угор дуннеын. Со пиналъёслы сыӵе лагерь «Шундыкар» выллем милям кадь вань, малы ке шуоно, мукет калыкъёслэн сыӵе форма, ужан формазы ӧвӧл. Ведь котькуд калыклэн луоз сыӵе вылӥ дышетсконниосын асьсэлэн факультетсы, кытын соос быгатозы асьсэ анай кылзэс дышетыны. Но озьы ик пӧртэм проектъёсы, кудъёсыз соос пыриськыны быгатозы. Вылӥ дышетсконниосын анай кылэз дышетонъя факультетъёсты усьтон понна кылэз умой тодӥсь нылпиос кулэ. Берло дыре соослэн лыдзы кулэсме ик. Нылпи садъёсын, школаосын герӟаськем ужпумъёсты министерствоын ужасьёс ас понназы сэрттыны-пертчыны тыршо. Та ик, малпа Наталья Кондратьева, асьмелэн валтӥсь янгышмы. Асьмелэн вань нимысьтыз показательной классъёсмы, показательной детсадъёсмы, кудаз асьмеос шуиськомы, удмурт кылэз дышето, озьы бере удмурт пиналъёс будозы. Нимаз асьсэлэсь проблемаоссэс ӝуто школаын ужасьёс. Нимаз удмурт кылэз утьыны тырше вылӥ дышетсконни. Асьмелэн валтӥсь ужпуммы со вань та ёзэтъёсты огазеяса лэсьтыны нимысьтыз системный подход, шуысал мон. Асьме делегацилэсь эшшо одӥг валтӥсь ӵектоссэ Игорь Семёнов дэмлаз. Кылем арын Россилэн азьмуртэз Владимир Путин шаерамы калык кусыпъёсты юнматонъя указэз гожтӥз. Со указъя Россия кивалтэтын нимысьтыз программа дасямын. Соя анай кылэз азинтонын трос луонлыкъёс кылдо. Туннэ нуналын сыӵе бадӟым Россия Федерациын документъёсыз улонэ пыӵатыны кулэ сыӵе ик рос-прос, кыӵе ке но ёзэт кивалтэтын. Трос пар вераськон мынэ вал ини, кивалтэтэ, Россия Федерация кивалтэт пыртыны кулэ Министерство национальной политики. Министерство региональной политики, со региональной политикаен вань департамент. Департаментлэн статусэз лябгес та документъёсын ужаны. Соин ик одно ик, мон малпасько, луыны кулэ министерство. Та юанъёсты Удмуртиысь делегатъёс 25-тӥ куарусёнэ ини Мордовиын сэрттыны-пертчыны тыршозы. Надежда Николаева, Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе уж нуисько, асьмелэн нылкышно кенеш кыӵе уж нуэ, кин юрттэт сётэ, ваньзэ.